Puho. Kardom kadokave arat aphanta, neli channel along nanglitum aphan puthot welcome thulo. So, pini abangke adap aphrang jo neli video shoot kori. Pini ke adap aphrang neli breakfast kopisi keselam pon ma, heavy breakfast nelitum along. Kosonsi neli keselam pon ma, lasi pini nangthan nangche-share pon ikpo. So, non abang ahormu hortar abang le sikdang ponlo nang ho, kopi pisi nangji ma. Lapen heavy nangkoklo breakfast nelitum along hedi, athe hong kebari side, school dam side mati di, amatsi non adap aphrang le epok ingkrangling chopon longle pulote mo hadak office along ba school along tame hong kebar atum ke mo 1-2 baji lo mati di nangkeleji, anke ani chir nangkoklo, amatsi non adap aphrangsi heavy breakfast bonai pon nangkoklo jo. So, non abangke neli atta abang en ponlo, Aashirvaad atta si en pon, chomesen, gehu atta hedi, lalo. Lapen la atta aduk along neli ke kaita lang keso si bi pon pon, lang keso pen ketum hedi, lason tume chet, ingduk chet, amatsi neli ke kaita atta along ke la lang keso si bi pon pon. So, non abangke adap aphrang lang jo. Lang keso puta sodak ane kali hedi, la iri chemai unchit sopoi anchot. Lapen labangke chana dal jo, ruti alogot kechopon aphanlo labangke. Tuve ajo si neli inim, lapen non abangke ingdukpiklo, ajo nim pen non adap ketun ke ingdukpik anlo hedi, amatsi non abangke lasi tun ponpo pulo. Lapen lang kepeso abang ta tang alo, so an kali ke asap sopoi di, jo lasonlo. Si non abangke neli ladak atta aduk along abang dung ponpo pulo. Lapen la-i non, so-e pulo ke, la iri chemai unchit an jo. Si non abangke neli la do-an atta ta lapu tum pon etpo. Lapen la-i non jo, ko-an ma kangduk kangtang nanglitum theklonglo ke di. Lapen ketum ketang pen koiphet nangne, alomso ko pu diplo abangpo. Anke so aphisi neli han abang tun ponpo pulo. Mo pen atta lahai tum rong ma la khiriki abangke putene det, amat non si kangpu pon thulo. Lapen non lahai ta side kori etpo, anke non abangke han ketunji angdenglo. Lapen ketunji kalilang, neli dak phuru ethe lep tene det, asap gravy aphan hedi phuru ethe theni pidunji pi alo, amatsi la non phuru ethe abang ta ahu abang lep pon bomlo. Jangthu pen si tun ponji, lasi jangthu si pi ponlo jo. Do-o nani adap breakfast ani jangthu asapso la harsung ke-er pase aphan hedi la anchotlo. Non abangke dhakon abang enjok nang ho. Anke dak tharmi jok nang. Lapen non abangke neli dak pipi mosola ma kepi an pidunpo, ingti, tharmit, lapen labangke harsun hanso ketok tang. Lapen bokbok ta ethe pidun lang pi alo hedi. Asap a-gravy aphan, lapen a-color aphan ta langme chet titi. Amatsi neli ke bokbok ning hangpik, amatsi bokbok ke asonte nahan along ta jokdun et titilo. Lapen bokbok ke jokdunde aning kehang atum ta do hedi, bonseta neli abangke jokdundetlo jo, athe so ipum hedi, la jokdundetlo. Lapen ako non puthot la kup thuchekpo, lapen gas ame hedi abangke hedi pabihoipo, athe sekhak nang pulo hedi. Anke la kupcheklo. Lapen ako puthot langthulo, asap bokbok lahai ta ingjir hoi asonlo jo. Lapen gas ame hedi abangke pathepo non abangke, anke lang kedungpo mati di. Lasi ingvoi etpo, ladak langdung phitpo anke. Lapen han itun pulote, jangthu ahan pulote asapso mosola pidunde pulo chono dak mati di. Lasi dak garam masala, birik aduk asapso, jeera, lapen dhania aduk asapso, la-anchotlo kepidun. Lapen han ta angklok aphi lapu han abang parklok bom lang, laso aphisi neli la roti abangke selam ponpo. Han abangke langlelo lapu kup kekup lok pensi pamen pedi. Actually cooker pen le tun ta chok, bonseta neli abang cooker pen tuntelo, cooker pen tunlong ta bisi men thulam titi mati di, amatsi la chana dal ke ingdukok, amatsi neli kerahi pensi tun ponlo. Lapen non abangke neli roti abangsi selam ponpo pulo, la ata aduk abang asapso en ponlo, athe en ponpe pulote hala aroti kekoi ahut chinir lam lam pu mati di. Amatsi neli ata aduk asapso en ponlo, lapen non abangke jo la tawa pen belna theklonglo bo. Lapen ako la roti kekoi ahut hedi, kekoi ahut lo keselam ahut lo, la pe keduk ke kenangsot, athe pe ke lapu keven pon aphan hedi, aduk dokok titi mati di hukan roti ke, lasi la keven pon aphan pe nanglo. Lapen non abangke neli la masap sap sap adum roti ko-an ma kapathe hedi, lason adum padum kraipo. Ladak ketani ulai ponji chinidetlo, bonsita selam pon jo la thekthek hedi, ladu thekthek. The-o ta kali, bi-o ta kalilo, la medium size lo hedi neli ke-en pon. Lapen non abangke roti abang koi pon nang. Lapen aduk asapso bidun nangji, bidunde pulote la chinir lam lam pu mati di. Lapen karthat ko-an mo lang-iknon jo. Arthat ta arthat thelo. Ingar dolo, lapen soft ta soft o roti. Lapen non abangke selam ponlo nang ho. Lapen laino jo soft olo ke langtha. La thekthek si padum krailo, lapen jo la ata aduk no hedi parkup kup pangthai thai, laso pharle pharlo nangpo hedi, ata aduk apa mix sama hedi. Kalite chinir lampo ili kekoi along ta. Lapen non abangke hala abangke pamen pon bomlo, la isi abangke neli ako koi pon thu bomlo. Lapen pe ke jo laino kopi ahut si dorkar doma. Lason ahut ta lo, anke mo la roti men-et dak tawa along ta aduk chibon bon do mati di, laso aduk ta lapu ven-i pon nangpo. Pu abangke segring lo, la segring amatsi neli ladak me along ta ing-ui ponpo bial hedi. Lapen nanglitum neliphan comment box along than pachini-ik tha. Roti keselam ahut roti kekang kang komatlo aning karong ke. So neli ke nening arong pikpik, roti keselam roti nangkangpi-ulo pulote di. Ekdom phuli phuli roti pi hedi jo lason lo, lapen menlo, hin hin ta segring ajalo, lapen hot case along bi pon bomlo, ako neli abang ta pe pen lapu ven pon thu-et si, ako kaprek kekoi tang do, laso apot ta kodak bidun thuphitpo. Lapen non nang neli keselam asonsi nanglitum ta roti selam pon pulote di, roti kang pikpikji, lapen soft ta soft pikpikji. Jo heli arji ding le bi sita hedi laso roti ke ingtang ham helo, ingduk pikpo. Lapen non labang ta lang-iknon. Kangji ma kangke ma lang-ik nang de. Lapen neli nanglitum aphan nangchi-share pon-ik bom ke jo, neli asap ta skip korirelo, lang-iknon, kekang lang-ik tha. Jo lason le selam pon pulote di kang pikpikji roti ke, lapen soft ta soft pikpikji. Hin hin ta pharle pharlolo, pasegring ringlo jo. Lapen non abangke daksi bi ponlo. Lason thakthak si neli do-an aroti ta lasonsi koi pon bomlo, selam pon bomlo. Lapen non abangke han abangke neli ha kupchok pen langle pin lang, athe langdun bom pulote han abang menmedetpo mati di, amatsi alang do-o neli kedung, amatsi non abangke alang thep thu hok an la jo. Lapen non abangke neli ladak borek jok aso si jokdunji pulo. Dak dhania do asonte dhania kepi abangsi nemprup lung pu hedi. Amatsi dhania abang pipedetlo. Pudam-et pulote lake ghuguni style lo jo lang-ik tha. Ghuguni ason lo hedi, lapen jangthu abang neli pakom som kepi, la harsun hanso kesek ko-an ma la-an chotlo jangthu kepidun ke, pasporon pen hala harsun ker kepasek aphan he, laphan chotlo. Lapen non abangke neli do-an ahan ta pamen tangthailo, lapen non abangke ser do-an ta ingthur dampo, anke lato han ta brush lahai pakuretpo, breakfast pachopo, anke school toi nangpo. Lapen labangke arjiding blue philo, neli la breakfast selam tang ajat-et, osomar han brush pakure ajat-et pen amat pini ke hithi arni nelitum along, amatsi neli hithi dam-ikjoi, han lahai kenamdun hedi inglong ahan. Amatsi adap prang nangji mati di inglong ahan kenamdun ke, nanglitum theklong-ikpo aphrang phrang a-vlogs along, neli hithi a-vlogs lahai kepi ta do. Lapen ingdukpik lang-iknon jo, tumrop ta hedi, chinghang helo roti abang ingdukpik. Kangtang roti asonte dak amat ekdom tumrop rop le ji mati di, non kelang jo. Ingdukpik an. Lapen chinghang ta chinghang he. Lapen non abangke jo ladet kali, labang ta lo, la ta lang-iknon jo, neli tum-ikpo, jo chipur aklo abang amena si hedi. Si non abangke neli breakfast chopon lang ho, lapen labangke han abang lo jo. Arjiding hoi ma hedi, atha hoi asonsi dokoklo. So lahelo heavy breakfast, non abang nelitum breakfast cholang, anke nangtum jongsi video abang nangning nangdokdun pulote like pi-iknon, comment pi-iknon, channel along jongsi kimi lang pulote subscribe kuri nang kaphang ong ong jo. Neli roti selam-et pen ma hithi damjoi, hithi along pen han lahai van-et si ko non abangke breakfast chopon dopo pulo. Tangte dak le ington-iknang. Bye.